ndorm oc. Laengz zingh nduov Tin-Hungh oc, nduov bun yie ih ndorm aengx duqv daaih nduov nyei douc Tin-Hungh nyei waac nor, laengz zingh Tin-Hungh da'yietv, da'nyeic laengz zingh jiu-baang oc, nduov bun qangx yie duqv gorngv deix Ging-Sou ih ndorm nor, laengz zingh. Ih hnoi dorh duqv buo buonv Ging-Sou. Weic haaix diuc dorh naaiv yie oix porv mengh oc, ndaangc yie nduov nyei gorngv Ging-Sou. Dongh yie jiez gorn sienx Tin-Hungh naaic, wuov nduov nyei, za'gengh haaix nyungc yaac aax mv hiuv. Mienh muoz, gengh mv hiuv duqv yaac aax. Mienh doqc Ging-Sou mbuo nzaangc mbuo haih deix nyei, mv baac doqc taux haaix yiemc haaix zaang yaac mv hiuv. Mienh baaux nzung naaic haiz baaux taux haaix norm dorngx mbuo yaac mv hiuv. Aav dangh buatc faaux gu'nguaaic, aav dangh buatc njiec ga'ndiev. Mv hiuv duqv mbuo hnangv naaic nyei fai oc, yie hnangv naaic nyei. Liuz mv baac yie mbuox Tin-Hungh, nzung yie yaac oix haih, Ging-Sou yie yaac oix haih. Nor yie laengz zingh haic Tin-Hungh, nduov nyei, bun Singx Lingh dorh jienv yie. Liuz aeqv, mv buonv sou naaiv, yie naaic benx hnyouv nzuotv nyei mienh oc. Yie zoux naaiv se weic yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv doqc Ging-Sou naaic zuqc longc noic nyei, mv zeiz gorngv mbuo la'guaih doqc deix haih nyei aqv. Liuz mbuo gengh zuqc njiec qaqv nyei, nduov nyei, longc noic nyei nor Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih oc. Liuz nor nyei dauh buonv Ging-Sou ndongc naaiv naaiv doqc gorx waaic nzengc aqv. Mbuo buatc nyei oc. Naaiv yie, naaiv benx nyei souvenir. Yiem wuov 2001 wuov hnyangx wuov yie sienx Tin-Hungh wuov ninh mbuo bun yie daaih. Liuz yie paan gorx puoqv ga'naaiv gu'nyuoz naaiv daaih zungv daaih, nduov nyei, waaic nzengc oc. Bun cing gorngv mbuo doqc Ging-Sou naaic haih tengx duqv mbuo nyei. Mv buonv Ging-Sou naaic haih goiv yienc mbuo nyei maengc nyei. Liuz cuotv liuz naaic yie doqc mienh nzaangc mv haih nor, janx-nzaangc yie yaac mv haih. Mv baac tov orn hnyouv mbuo haih janx-nzaangc wuov deix. Naaiv buonc nyei da'yietv buonv sou dongh yie hoqc. Nduov nyei, yie doqc naaiv nduov Bible application naaiv oc. Mbuo koi daaih doqc jienv mingh. Liuz ga'ndiev naaiv janx faan jienv nyei oc, maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv janx faan jienv naaiv nyei. Yie oix tov orn hnyouv mbuo dauh dauh jiu-baang. Ging-Sou naaic mbuo doqc jienv mingh, liuz mbuo zuqc zaah jienv mingh. Liuz tengx mbuo bieqc hnyouv. Mbuo bieqc hnyouv tengx mbuo maaih sienx fim. Mbuo maaih sienx fim tengx mbuo haih juangc jienv ceix jiu-baang, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Aeqv, yie longc naaiv mv buonv sou naaiv mbienv gorngv waac nzengc naaiv nzuonx tepv naaiv wuov zanc yie mv maaih nyaanh oc. Nor yie mv haih maaiz siang. Waac yie naetv gu'nyuoz naaiv yie nqu ziex nzunc nyei oc, ndortv mingh naaiv, deix naetv jienv tepv naaiv. Hnangv nor. Liuz yie bun mienh muoz hiuv oc, liuz mv buonv aqv. Mv buonv aqv, aengx ganh buonv. Mv buonv aqv, nqa'haav mbuo zoux ziangx wuov, siang Ging-Sou, loz Ging-Sou maaih nzoih oc. Dongh jangx mv buonv naaiv kungx siang nyei hnangv wuov zanc wuov mv maaih loz wuov. Yie longc mv buonv ndaangc. Liuz yie oix orn hnyouv mienh muoz, doqc Ging-Sou naaic, oix zuqc longc noic nyei. Gorngv joux loz-hnoi waac oc, yie hnamv daaih mbuo hiuv nyei. Mbuo hoqc lueic nor, hnangv nor, buo ndorm hnangv. Mbuo hoqc jienh ni, buo hnyangx. Liuz hnangv naaic yie oix orn hnyouv jiu-baang, mbuo yietc zungv hoqc jienh, aamen. Liuz aqv, se gorngv mbuo haiz lueic mv doqc Ging-Sou, yie gorngv jiex mbuo jiu-baang nyei, gengh ndongc haaix mv oix doqc yaac baac meih koi daaih, koi dangh Ging-Sou lungh ndorm naaic, koi dangh mangc daaih. Aamen. Guon jienv. Dieh ndorm haiz lueic mv fungc zoux nor koi daaih. Gengh mv haih doqc se koi daaih. O, haiz kouv daaih zingh nyuiz daaih, aamen, guon jienv duqv. Liuz meih koi douc hnangv nor, koi douc meih guenx mi'aqv. Liuz nzunc meih koi daaih wuov nzunc zuqc doqc aqv, zeiz hnangv. Yie ziouc koi daaih ziouc doqc aqv nyei aqv. Aeqv, doqc mv doqc zuqc koi nyei oc mienh muoz, yie tov mienh muoz koi oc. Ging-Sou nyei waac naaiv, mbuo koi yietc nzunc naaic, maaih yietc nzunc nyei fuqv. Mbuo doqc yietc nzunc naaic, maaih yietc nzunc nyei fuqv. Mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei fuqv. Ih hnoi nyei fuqv ganh nyungc, diex norm leiz-baaix nyei fuqv ganh nyungc. Tin-Hungh douc waac daaih mbuox mbuo mv fih hnangv. Ih hnoi nyei hnamv daaih ganh nyungc deix oc. Aeqv, naaiv yie dorh daaih zoux zorng-zengx bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, yie yaac benx yietc dauh hnyouv nzotv nyei. Ih zanc yie daaih mv haih, mv baac yie aengx hoqc jienv mingh, aengx doqc jienv mingh. Hnangv naaiv zanc tov orn hnyouv mbuo jiu-baang yietc zungv jiez sin daaih doqc Ging-Sou, lomh nzoih jaa tipv qaqv yiem mbuo nyei sienx fim, jaa hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux. Mbuo doqc Ging-Sou naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc camv jienv mingh oc. Nor tengx mbuo maaih sienx fim. Hnangv nor tov laengz zingh oc jiex mingh. Ok, mv nzunc taux ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Mbuo hnamv daaih Ging-Sou naaic haih maaih haaix nyungc qaqv tengx duqv mbuo nyei fai? Mv fai mbuo doqc jienv mingh naaic haiz maiv maaih mueiz fai? Bun yie ganh oc, bun yie ganh naaic Ging-Sou naaic maaih qaqv camv haic yiem nyei ziangh maengc. Yie sienx Tin-Hungh daaih, maaih ziex nzunc naaic yie bueix mv njormh. M'sieqv dorn butv baengc kouv gau bueix mv njormh. Haaix nyungc yaac zoux nzengc aqv. M'sieqv dorn naaic ga'sie mun oc, haaix zanc ga'sie mun, bueix mv haih njormh. Ninh haaix zanc ngauh ngauh nyei oc. Zoux gau naaic, haaix nyungc yaac zoux nzengc aqv. Yie zorqv ndie daaih nangv jienv daux gaux liuz bun ninh nyanc yaac zoux liuz aqv. Ging-Sou naaiv yie mv zeiz gorngv-baeqc nduov mbuo oc. Mv buonv Ging-Sou naaiv, yie qam jienv bueix njormh, mbuo sienx nyei fai? Yie mv goiv guangc mv buonv sou naaiv, yie siou daaih ih zanc daaih. Yie yiem 2001 wuov hnyangx sienx Yesu daaih. Maaih ziangh hoc yie doqc gau m'zing nyuiz, yie qam jienv hnangv naaiv bueix njormh. Maaih ziex nzunc yie daaih nzomz jienv nyei zomh dauh bueix njormh. Ging-Sou naaic hnangv nor. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie maaih hnyouv hnamv Ging-Sou nyei waac. Aeqv, liuz ih hnoi yie oix gorngv se yie oix bun mienh muoz hiuv duqv gorngv mv buonv Ging-Sou naaiv maaih lingc, yaac maaih qaqv, yaac nangh nyei, hnangv i maengh laic nyei nzuqc ndaauv, haih tengx duqv mbuo. Haaix zanc koi Ging-Sou, mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv tipv faaux, tipv bieqc mbuo nyei sienx fim. Yie mv maaih buonv Ging-Sou naaiv, yie mv zeiz benx wuov dauh mienh ih zanc. Weic mv buonv Ging-Sou, ih hnoi yie maaih dongh yie maaih nyei, yie duqv dongh yie duqv nyei, mienh muoz. Hnangv naaic yie maaih waac naaic, meih hnamv daaih Ging-Sou naaic maaih haaix nyungc qaqv tengx duqv meih nyei fai? Maaih nyei oc. Zoux nyungc maaih qaqv, mv zeiz pou-tong nyei sou, mv zeiz baamh mienh nyei waac, benx Tin-Hungh cing-nzengc haic nyei waac, baac baac fiev njiec daaih bun mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei fuqv. Singx Lingh haih dorh jienv mbuo longc Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei fiem-fingx. Ih hnoi yie gorngv taux nyei hoc-dauh se Ging-Sou nyei waac goiv yienc nyei ziangh maengc. Yie benx yietc dauh maiv oix Yesu nyei mienh zinh ndaangc naaic. Gorngv taux Ging-Sou fai gorngv taux Yesu nyei jauv naaic, yie lorz jauv mingh aqv. Nyei sieqv dorn sienx Tin-Hungh ndaangc, nyei fu'jueiv sienx Tin-Hungh ndaangc, nyei fu'jueiv naaic mingh cuotv nzengc mi'aqv, yie mv mingh. Mienh muoz, nqa'haav Tin-Hungh koi nyei m'zing, nqa'haav Tin-Hungh koi nyei hnyouv, yie zuqc sienx Yesu aqv. Laengz zingh wuov Zanc Kuon fin-saeng mbuo caux dorngh gorx dorngh nyaam mbuo, ninh mbuo dorh yie sienx Yesu daaih. Nqa'haav ninh mbuo aengx dorh jienv yie doqc Ging-Sou la'haaix. Liuz nqa'haav yie ganh oix zuqc jiez sin daaih doqc Ging-Sou, yie ganh oix zuqc zaah Ging-Sou. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi yie duqv faaux naaiv gorngv waac se weic Tin-Hungh bun Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac njaaux yie. Yie haih gorngv deix baav Ging-Sou nyei waac naaiv, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh jiu-baang bun yie maaih norm qangx oc. Nor ih hnoi gorngv taux Ging-Sou goiv yienc nyei maengc. Yie mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc yie gorngv nangv nyei hnangv. Yie mangc nzuonx nqaang nyei maengc naaic benx yietc dauh wuov mv nzueic, benx yietc dauh mv hiuv duqv hnamv auv nyei mienh. Mv baac ih hnoi maaih yietc nyungc yie zuotc duqv camv nyungc nyei lorqc. Mv baac yie zuotc duqv hnamv auv, korv-lienh auv, nzie mbuo nyei auv, goux mbuo nyei auv, mangc mbuo nyei auv, mangc mbuo nyei m'sieqv mienh naaic, benx da'yietv nyungc yie zuotc duqv, mienh muoz hiuv nyei fai? Sienx Tin-Hungh daaih. Yie mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc, nyei m'sieqv dorn ndutv sin liuz, yungz duqv nyei gu'nguaaz-sieqv daaih, yie zoux haaix nyungc? Mingh ndiev ndortv mbatc mbiauz. Mbatc mbiauz mv zeiz mbatc hitv hnangv, mbatc gorngv bueix njormh ndiev ndortv, mbatc mv duqv mbiauz daaih. Caux jienv jouh sengx wuov, ndau Portland jouh sengx wuov, nzuonx sengx mingh wuov, ninh nyei youz wuov suqc sengx daaih. Mingh mbatc mbiauz mbatc mv duqv mbiauz, mbatc strawberry mbatc mv duqv, wuov biauv naaic zungv daaih butv baengc lauh oc. Mbuo daaih mv guen mv sic ndiev ndortv mbatc mbiauz. Naaiv mbuo nyei loz-maengc. Yie oix bun mienh muoz hiuv oc, mbuo sienx Yesu daaih mbuo zuqc hiuv duqv hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, naaiv longc jienv haic. Hnamv mienh muoz, hnamv mienh hnamv mbuo longc jienv nyei, mv baac mbuo zuqc jiez gorn hnamv mbuo nyei hmuangv doic ndaangc. Liuz yie laengz zingh Tin-Hungh longc buonv Ging-Sou njaaux yie hiuv duqv hnangv nor oix zuqc cau fim taux mbuo nyei m'sieqv mienh. Mbuo nyei m'sieqv mienh yaac hiuv duqv hnangv nor haih cau fim taux mbuo oc. Hnangv nor ih hnoi mbuo mangc gaax Ging-Sou oc, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix longx oc, mbuo juangc jienv doqc. Mbuo juangc jienv doqc oc. Yiem naaiv Singx Nzung 19 zaang da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv nyei leiz-latc se dunh yunh nyei, bun mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Gorngv taux yie, zinh ndaangc loz-hnoi naaic mv fingv, mv baac nqa'haav sienx Yesu daaih fingv jiez daaih. Ziouv nyei leiz-nyeic se kaux duqv wuonv nyei, bun maiv maaih cong-mengh nyei mienh maaih cong-mengh. Naaiv gorngv taux yie. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo za'gengh hngongx haic, za'gengh m'zing nqipv jienv, m'normh yaac buang jienv. Mv baac weic Ziouv tengx yie mbuo ih hnoi m'zing yaac nqoi daaih, m'normh yaac nqoi daaih, bun yie mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun yie mbuo buatc taux Ging-Sou longc jienv yiem yie mbuo ziangh maengc. Naaiv hitv norm ziangh hoc benx kuv qangx kuv ziangh hoc Ziouv dorh yie mbuo daaih gapv zunv nyei naaiv, weic bun yie mbuo lomh nzoih duqv haiz Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun yie mbuo dauh dauh m'zing mv nyuiz. Tov Singx Lingh porv nqoi dauh dauh nyei hnyouv. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo zorqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zuangx jienv mbuo hnyouv ndo ndo gu'nyuoz, bun yie mbuo hnyouv jiez gorn guqc nyaah, cuotv cunx, nqoi biangh, ziangh biouv. Ziouv aac, meih dorh yie mbuo norm ziangh hoc, yie mbuo laengz zingh daux gaux, dengv Yesu nyei mbuox doqc Ging-Sou. Aamen. Ging-Sou gorngv nyei, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv nyei waac se dunh yunh nyei. Weic hnangv naaic se gorngv mbuo oix mbuo nyei maengc duqv dunh yunh, mbuo zuqc hnangv zoux, mienh muoz aac, oix zuqc doqc Ging-Sou. Aamen. Tin-Hungh gorngv Ging-Sou nyei waac se dunh yunh nyei. Mbuo mangc oc. Ziouv nyei waac, Ziouv nyei leiz-latc se gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh njaaux nyei jauv naaic heuc leiz-latc. Ziouv njaaux nyei waac se dunh yunh nyei, bun mienh haih fingv jiez daaih, bun mbuo nyei hnyouv haih fingv jiez daaih. Mienh muoz, bun mbuo nyei hnyouv haih fingv jiez daaih. Hnyouv nor haih fingv. Ging-Sou nyei waac fingv mbuo. Maiv Ging-Sou nyei waac mbuo mv haih fingv lorqc, mbuo daaih njormh jienv nyei. Gorngv taux fingv nyei jauv mbuo mienh muoz oc, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo hnamv Ging-Sou nyei mienh, mbuo haiz jiu-baang naaiv gong camv gorx zoux mv hingh. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei gong naaic camv gorx, haaix nyungc yaac longc jienv gorx. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei hnyouv nor, jiu-baang naaic gong ndongc haaix camv mbuo yaac mv buatc. Wuov naaiv nyei gong naaic ndongc haaix jienv mbuo yaac mv hiuv, mbuo yaac mv buatc, weic zuqc mbuo mv guenv sic nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem mbuo maengc nor, Ging-Sou nyei waac fingv mbuo jiez sin daaih, buatc taux Tin-Hungh nyei jauv naaic longc jienv gorx, mienh muoz. Ih hnoi yie buatc fin-saeng ninh mbuo gorngv taux zoux Ziouv nyei gong, haengh douh nyei gong longc jienv gau. Buatc taux mbuo yiem fin-saeng mingh zunh kuv fienx longc jienv gau. Maaih mienh ziex baeqv dauh zuqv jienv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ging-Sou gorngv, Yie nyei waac dunh yunh nyei. Hnangv naaic, mbuo dauh dauh oix dunh yunh nyei mv zeiz? Aamen. Liuz se gorngv mbuo oix dunh yunh nor, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo mv doqc Ging-Sou mbuo hnangv haaix dunh yunh? Mbuo mv duqv Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo. Mbuo mv duqv Ging-Sou nyei waac daaih yungz mbuo nyei maengc. Mbuo mv duqv Ging-Sou nyei waac daaih dorh mbuo nyei maengc. Ziouv nyei leiz-nyeic, leiz-nyeic se gorngv taux ninh njaaux nyei jauv, kaux duqv wuonv nyei. Ziouv nyei waac naaic kaux duqv wuonv, kaux duqv zuqc. Mbuo gorngv nyei waac, maaih deix longc duqv zuqc, maaih deix longc mv zuqc. Maaih deix kaux duqv zuqc, maaih deix kaux mv zuqc. Mv baac Ging-Sou nyei waac joux joux kaux duqv zuqc, joux joux longc duqv zuqc, tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo dorh daaih longc ziouc tengx duqv mbuo. Hnangv mbuo m'nqorngv mun, mbuo nyanc m'nqorngv mun ndie ziouc longx. Mbuo nyei lingh wuonh mau weic laaix mbuo mv maaih Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv maaih sienx fim weic laaix mbuo mv maaih Ging-Sou nyei waac. Mv baac yie laengz zingh yie buatc mbuo Portland jiu-baang naaiv maaih sienx fim. Mv baac mbuo zuqc aengx jaa tipv, aamen. Jaa tipv, maaih mbuoqc naaiv mv gaengh gaux, mbuo zuqc aengx maaih gauh camv naaiv. Yie yaac zuqc jaa, meih yaac oix zuqc jaa, yietc zungv oix zuqc jaa. Ging-Sou mbuo hoqc mbuoqc naaiv gaux fai? Mv gaengh gaux. Oix zuqc jaa. Meih hoqc jopv benx master degree mi'aqv, duqv master degree mi'aqv, gaux fai? Mv gaengh gaux. Mbuo mv maaih degree ni, mv benx haaix nyungc. Mbuo ih hnoi doqc liuz gaux fai? Mv gaengh gaux. Haaix dauh hmuangx doqc sou sung buoz faaux? Hmuangx doqc Ging-Sou oc. Mv doqc mv duqv sung oc. Mv doqc nor sung nyaiv haic oc. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc. Tin-Hungh nyei waac goiv nyei maengc naaic yiem 0 mingh taux 100 aqv. Mv zeiz goiv diqv dien hnangv. Mbie nyei jauv ninh tengx yie guangc, ga'qiex nyei jauv ninh tengx yie guangc, mv hnamv auv nyei jauv ninh tengx yie guangc, mangc mienh mv faaux mueic nyei jauv tengx yie guangc. Mv hiuv duqv cau fim taux mbuo yiem hmuangv doic nyei jauv, Tin-Hungh tengx yie hiuv, tengx yie bieqc hnyouv. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic yie mv maaih ih zanc norm hnyouv naaiv. Yie mingh zoux gong zuqc daaih maaih ziex tutv heh, tiex jaiv nyei heh hnangv, mbenc hnaangx bun yie nyanc. Naaic zinh ndaangc loz-hnoi eix leiz, yie zoux gong kouv, yie mingh hopv mbie mv duqv gorngv, yie yiem jangc dorn yie lorz duqv nyaanh. Meih muangx nyei waac duqv. Naaic zinh ndaangc loz-hnoi, ih zanc mv zeiz. Ih zanc mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv liuz mbuo mv zeiz hnangv naaic, mienh muoz jangx jienv oc. Mv duqv nzuonx daaih saangc mbuo nyei auv, tiex jaiv heh fai, tiex jaiv lui fai, bungx wuom bun yietc nzaaux sin fai, mbuo ganh zoux duqv nyei. Mv baac mbuo nyei auv yaac zuqc hnamv mbuo nyei, taux biauv buatc mbuo kouv yaac tengx duqv mbuo, mv baac mbuo mv zuqc, mbuo mv zuqc mingh nduov nyei saangc ninh mbuo nyei. Ninh mbuo ganh bieqc hnyouv nyei. Mienh muoz, ih hnoi mbuo haiz meih nqox hnamv mbuo nyei fai? Weic ninh doqc Ging-Sou, ninh mv doqc Ging-Sou ninh mv hnamv meih lorqc. Ndiev hnangv zinh ndaangc loz-hnoi daaih hemx meih mborqv meih lorqc. Da'hnangv yie nor, gorngv la'nyauv mbuo m'sieqv dorn, gorngv gorngv m'sieqv dorn mingh hoqc ndoqv zinh. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic hnangv nor. Mv baac nqa'haav weic dunh yunh nyei waac bieqc taux nyei maengc, yie jaa bieqc hnyouv Ging-Sou, nyei hnyouv nyei maengc jaa longx jienv daaih. Ih hnoi yie dengv taux mbuo doqc Ging-Sou nyei jauv hnangv. Haaix dauh nyei maengc goiv yienc sung buoz faaux? Goiv yienc nyei oc, aamen. Goiv yienc nyei oc. Mienh muoz, yie oix hiuv duqv gorngv meih nyei maengc goiv yienc, goiv yienc yie naaic meih nyei auv. Yie mv zeiz naaic meih. Yie naaic meih m'sieqv dorn, yie hiuv duqv meih nyei maengc naaic goiv yienc fai mv goiv yienc, zeiz nyei fai? Se gorngv meih oix hiuv duqv ninh nyei nqox, naaiv dauh nqox naaic ninh goiv yienc mv goiv yienc naaic, naaic ninh m'sieqv dorn fai naaic wuov dauh, naaic wuov dauh ninh mbuo hiuv i dauh aqv. Meih oix hiuv duqv jiem-zing hnangv nor naaic, diex hnoi naaic wuov Ceng Linh oc, nzuonx daaih wuov, mbuo naaic nyei m'sieqv dorn, mbuo hiuv duqv nyei maengc aqv. Nyei m'sieqv dorn heuc Ceng Linh oc, Dangc Ceng Linh. O, maaih deix mv hiuv oc. Dangc Ceng Linh, yie Dangc Jiem-Cing oc. Jiex mienh mbuo juangc jienv doqc oc. Yiem naaiv Singx Nzung 19 zaang da'8 yiemc, Ziouv hatc nyei waac horpc nyei, bun gan ninh nyei mienh maaih njien-youh. Haa^le^lu^yaa, aamen. Ziouv hatc nyei waac horpc gau, mienh muoz. Ih zanc dorh daaih hnamv nzuonx nqaang nyei haiz nyei maengc naaic za'gengh Ziouv gorngv duqv horpc gau daaih, horpc gau dingc aqv. Tin-Hungh njaaux nyei waac joux-joux naaic haic horpc nzengc mi'aqv. Horpc nzengc, zuqc nzengc. Weic Ziouv nyei waac ih hnoi, weic mv buonv Ging-Sou ih hnoi nyei maengc cingx daaih njien-youh. Tin-Hungh, Singx Lingh longc mv buonv Ging-Sou bun yie maaih njien-youh. Ziouv nyei waac za'gengh njaaux mbuo nyei jauv naaic za'gengh horpc haic. Mv zeiz aapv mbuo, mv zeiz hoic mbuo, mv zeiz daaih ndoh mbuo, mv baac bun mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei ziangh hoc mbuo hnangv yiem loh nor. Mv baac mbuo yietv bieqc hnyouv Ging-Sou daaih haiz sin heng nzengc, zoux haaix nyungc haiz hnamv duqv tong nzengc. Mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv haiz sung nzengc mi'aqv. Zinh ndaangc loh haiz ndongc wuov nyauv mv maac. Weic mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou cingx daaih mbuo nyei hmuangv doic nyauv, mienh muoz. Aengx caux oc, yie mbuo mienh muoz, jiu-baang nyauv naaic fih hnangv nyei. Mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou longx aqv, mienh muoz hiuv nyei fai? Meih yaac hiuv Ging-Sou, yie yaac hiuv Ging-Sou nor, meih yaac bieqc hnyouv, yie yaac bieqc hnyouv meih, meih nyangc yie, yie nyangc meih, meih hnamv yie, yie hnamv meih, jiu-baang ziouc mv maaih haaix nyungc. Lomh nzoih juangc jienv ceix, weic zuqc lomh nzoih juangc buonv Ging-Sou hoqc, juangc dauh Ziouv.